Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga pangunang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 60 kung 78 ka kasos ng COVID-19 na record sa Western Visayas. Bacolod, wala sang na-record nga bago nga kaso. Border sang Basay, kag Bayawan, palugan sang Banwa sang Hinubaan. Sa balita nasyonal, 18 kadugang nga kaso sang UK variant sang COVID-19 na record sa Pilipinas. Financial condition sang GSIS, investigahan sang Kamara. Sa balita international, 7 ang patay sa pagugpaas ang isa ka eroplano dito sa Nigeria. Balita sa sports, LeBron, youngest player sa NBA history, nga naka-record sang 35,000 points sa free throw. Balita entertainment, online concert para sa paghilway kay Senadora Dilima, pati gayunon sa pila ka mga singer kag artista. Samtang sa balita espesyal, aton pagaistoryahan ang mga sahi sang sweldo. Maayong aga Bacolod, may agabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Lunes, Pebrero 22, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Las 4, sininga kagahon ang sentro sang Tropical Depression nga Auring. Anakitaan sa 195 kilometros na sidlangan sang Maasin City sa Southern Leyte. May dala ini sang hangin nga may kabaskungon nga 45 kilometros per hora malapit sa sentro, kag pagmadlos nga tubtub sa 55 kilometros per hora. Nagahulag karon ang bagyo paminha nakatundan aminhan sa kada sigon nga 15 kilometros per hora. Naga-apekto karon ang tropical cyclone wind signal number 1 sa northern kag central portion sa Negros Occidental nga nagalakip sa Minalbagan, Isabela, Moises Padilla, La Castellana, La Carlota, Bago City, Pontevedra, Hinigaran, San Enrique, Valladolid, Pulupandan kag Murcia, San Carlos City, Bacolod City, Salvador Benedicto, Calatrava, Talisay City, Silay City, Ibi Magalona, Victoria City, Manapla, Cadiz City, Sagay City kag Escalante City kag lakip na ang Toboso. Ang publiko kag ang mga Disaster Risk Reduction and Management Council ang ginabisuhan nga magbantay sa lakat sang panahon kag sa masunod nga Severe Weather Bulletin Advisory karon naman sa alas 8 sa aga. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Yes, good morning na mga ka-aksyon. Welcome diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition. Kag medyo ang chimpo maulanon gid no. Tuparan Montua Rehinio. Ko naman siya ng sa kapihan ko ng Erpat sa Payaw Binalbagan. Good morning dira sa inyo, no? Okay. Pwede ta ka pa PR. Sige. Kay Christine Ivy Lauas, sir, kumusta ang update sa bagyo? May obra pa subong? May obra pa kuruday? Signal number 1 ang Negros, may obra pa taya? Depende ka na ng obra mo. Oo, depende. Kung ang obra mo, ara ka sa Baracote, ula eh. Wala. Oo, pero kung depende sa obra mo. Pero may obra. Birham, balita, kaysa punta ako ang... Ano? Ala kala. My goodness ha. Dabuta mo ko RR sa langalang. Jemima Castro Silveo, musta ba kulod sa Bagyo Auring? Signal number 1 gaulan ulan mismo Homa Lumena.
Bia Jonathan, good morning man sa imo. Kay Annalyn Abanto Bidangoy. Abilangoy, good morning. Rodney Harder, monitor lang via sa iya carrier XXY327. Ryan Demi, sa Demi family ko no, good morning. Erwin Gonzalez, kay Kapitan Imelda Hamelo Baguanga, good morning sa imo Kap, dira sa Barangay 2. Good morning man kay Torco Jongko, kag kay Daidis Soke. Daids, good morning dira sa imo kag kay Richard, mayang aga dira sa inyo. Raul Gavili Jr., kay Carol Montoya Yahada, good morning no kay Daiting Gonzaga kag Susan Kapunpon sang Charito Heights Granada, kag Shivel Bambi Hestosani sang La Carlota City. Ryan Demi, shout out na sa asawa niya nga si Ursa Luis Demi, kag asa bata niya gali, kag sa asawa niya nga si Rochelle Caberoy Munares. Naglay na apelyido sang asawa mo ni kay Munares gali ang asawa niya. Jesselyn Andrada Tiangson, watching from Barangay Mansilingan. Shout out lang kay Annalyn Paragados kag Amelia Caspe, of course. Michael Jun Season, belated happy birthday sa pakaisa kay Pamela Pidiongco Martir, kag sa iya hinablos niya si Anika Pidiongco Martir dira sa Gardenville Subdivision. Monitoring from Pasig City. Joel Trinidad, padayon ng pagmamati. Erla Vega, Mierna Onofre Claude, sa kay Joy Drilon, good morning. Sige, sa kay Russell Gomez kag Maria Nona Ebon Alvarez, good morning man sa imo. Angie Besas, watching from Riyadh. Kay Luis John, good morning Action Boy, may biyahe na yan Roro pa Dumangas. O daw wala guro dyan, no? Kay signal number 1 kita. Raynelen Sangko Libawa, sorry kung for typo, correction. Sino? Siyara. Hindi tiya typo. Hindi ko typo. Ya bala kada ya. Villa Fuerte Limited. Good morning sa pamilya Evangelista sa Candoni from Teresita sa London. Sige, Marlon Diodoco Olvido from Diamond Princess Cruises sa Singapore. Maria Teresa Ofelania, ano mga manok nga pink naman. Sa mga manok nga pink, bla anyway. Rose Wenner, mayang aga dira sa Germany. Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas. Kag of course sa kaimigo na to na One Ball Gallo, kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Good morning man dira sa may Las Vegas, Nevada. Good morning sa inyo tanan. So standby na kita sa aton mga balita lokal. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, nadugangan sang 78 ka mga bago nga kumpirmado nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas. Base sa COVID-19 Regional Case Bulletin number 331 ng paggawa ng Department of Health Western Visayas, 31 ang nadugang sa siyudad sang Iloilo, samtang 15 naman sa probinsya sang Aklan. Nakarecord man sang 14 ka bago nga kaso ang siyudad sang Iloilo, 8 sa probinsya sang Guimaras, 6 sa probinsya sang Capiz, kag 4 sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang wala sang bagong kaso ng COVID-19 sa siyudad sang Bacolod, kag probinsya sang Antique. Sa karon, yara na lamang sa 1,107 ang aktibo ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas. Wala sang na-record nga bagong kaso sa COVID-19 sa siyudad sang Bacolod kahapon adlaw base sa COVID-19 Regional Case Bulletin number 331 nga ginpagawa sang Department of Health Western Visayas. Wala man sang napatay bangod sa among nga balatian. Kahapon adlaw bangod sini nagapabilin sa gihapon sa 5,812 ang kabilugan nga kadamoon sa kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa syudad. Nagapabilin man sa 70 ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa syudad sang Bacolod. Naglambot naman sa 6,480 ang recovery so kung nag-ayo sa probinsya sang Negros Occidental.
Sa programa nga Vice Gov in Action, ginpahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga sa 6,779 kakabilugan nga kaso ng COVID-19, yara na sa 6,480 ang recoveries, samtang 215 naman ang death toll. Sunod kay Tumimbang, yara na sa 68 aktibo nga kaso ng COVID-19 sa probinsya, sa din nalakip na diri ang nadugang sa sunod sang 24 oras. Dugang pa ni Tumimbang, 96% ang recovery sa COVID-19 sa probinsya. 3% ang mortality, samtang 1% naman ang active cases. Base sa record, 76% ang asymptomatic, samtang 24% naman ang symptomatic. Dugang pa, 51% sa mga nagpositibo ang kabawinan, samtang 49% naman ang kalalakinan. 6,480. So dako-dako man ni siya nga number, no? Out of 6,779 may 6,480 ta nga recovered. Ang nabilintang aktibo nga kaso ara pang sa mga quarantine areas ta kagara man sa mga LGUs ta mga 68 na lang. Included na ang nagpositive sang last 24 hours, taking into account ang February 19. Sang February 19 nag-add ta sang anom, but naupod na siya sa 68. Nagapanguna ang syudad sang Silay sa may pinakamadamong aktibo nga kaso sang COVID-19 sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Sa programa nga Vice Gov in Action, ginpahayag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang nga karon ang Silay ang may napulo ka aktibo nga kaso, kag ginasundan sang San Carlos nga may 8, Sagay nga may 7, Cadiz nga may 5, Calatrava nga may 4, Hinubaan nga may 4, Banwas ang Ibi Magalona, Sipalay, Moises Padilla, kag San Enrique nga may tag-3 kaaktibo nga kaso. Ang syudad sang Talisay, Escalante, Himamaylan, Ilog, Cabancalan, La Carlota, kag Tuboso nga may tag-2, samta ang Bago, Hinigaran, Isabela, kag Victorias ang may tig-1. Samtang wala naman sa aktibo ang kaso kung COVID-19 free na ang Banwas ang Binalbagan, Candoni, Kawayan, Don Salvador Benedicto, La Castellana, Manapla, Murcia, Pontevedra, Pulupandan, kag Valladolid. Anong pinakataas ta nga may active cases subong sa aton nga mga LGUs diri sa Negros Occidental, no? Ang may active cases, no, may hara ang number 1 ta is ang Silay, may pulo sila nga active cases as of February 19. Kabahin sang payag ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Plano naman sang lokal nga panguluhan sang Banwasang Hinumaan nga pahalugan ang ilang mga borders sa Basay kag Bayawan, Negros Oriental. Sunod kay Mayor Ernesto Estrao, magapadala siya sang sulat kay Basay Mayor Beda Kanyamake kag Bayawan Mayor Pride Henry Teves ang utsuni. Sandig sa plano, tugutan na nga makasulod sa Hinumaan ang mga residente sang Basay kag Bayawan, apang limitado lamang sa tubtub 12 oras ang pagtener sa banwa. Duwa pa ni Estrao nga sa karon, ginatugutan lamang nga makasulod sa Hinubaan ang mga residente sang Negros Oriental nga empleyado sang gobyerno nga may travel order kag ang may mga importante nga tinutuyo. Wala naman ginatugutan ang mga pangayaw nga magsulod sa banwa para maglagaw kag lingaw-lingaw bangod ini ang ginadilian sa gihapon, base man sa pagsulundan sang gobyerno probinsyal. Sa karon padayon ng checkpoint sa mga kapulisan sa provincial boundary sa Barangay Sangke sa Banwasang Hinubaan kag sa Basay, Negros Oriental. Sa dugang nga balita, lokal, opisyal nga ginendorso ni Mayor Ernesto Estrao si Konsehal Daf Anthony Reliquias nga mo ang magabulos sa iya pagkandidato bilang alkalde sa Hinubaan, Negros Occidental sa tuig 2022 nga eleksyon. Niyang ginkumpirma ni Estrao sa interview sa Provincial Capital Beat Reporters nga nagbisita sa Hinubaan kahapon nga adlaw, Pebrero 21, 2021. Suro kay Estrao nga wala pa ang 2019 nga eleksyon, nahisugtan na sa ilang grupo nga si Reliquias ang mga magakandidato sa pagkalkalde kung matapos ng iya termino. Si Estrao nga nagumpisa bilang alkalde sa Hinubaan sa tuig 2013, ang may katapusan nga termino sa tuig 2022. Mayara naman sang 71 kama trucks ang IPM-CDC para sa ilang operasyon sa pagkolekta sang basura sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Neil Marcelino, Project Supervisor sang IPM-CDC, may 12 sila kabago nga units sang trucks na nag-abot gikan sa Manila. Ini ang ginalakipan sang 2 ka big compactors nga 10 tonnage, 8 ka mini compactor nga 4 tonnage, kag 4 ka forward dump trucks nga 6-wheeler.
Dunga pa ni Marcelino, ang IPM-CDC ang kinahanglan sang 50 ka units ang truck nga dispatch sa kada adlaw base man sa kontrata sa LGU. Nagpasiguro ang tagdumalahan sang IPM-CDC nga ilaaktuhan ang mga reklamo nga ginapadangat sa mga pumuluyo kaangay sa mga basura nga ginapalid sa ibabaw sang truck kag ang wala makolekta nga basura sa pila ka area sang syudad. Ginanunsyo naman sa IPM-CDC nga may plano sila nga magbakal sa propiedad sa kilid sang sanitary landfill sa Barangay Felisa, syudad sang Bacolod agon magtukod sang panibagong landfill paagi sa public-private partnership upod ang local government units sang Bacolod. Suro kay Horace Yap, consultant sang IPM-CDC, ang ini nga plano ang bangod puno ng sanitary landfill cell number 1 samtang napuno naman ang cell number 2 sa sulod sang isa ka tuig. Ang existing sa karon nga landfill ang ginapanag-iyahan sang Bacolod. Dugang paniyap ang plano nila ang mga pagbakal sang 20 tubtub 50 hektaryas nga duta sa Felisa para tukuran sang landfill kag butangan sang kaugalingon nga MRI facility. Ginpathag ni Yap tuyo sa sini nga proposal nga hindi na magproblema ang local government unit sa pagpangita sang lugar para habuyan sang mga basura. Suro kay Yap, iya ginalantaw nga sa bag-o nga landfill dire na igapainpain ang mga basura bangod sa idalom sang Republic Act 9003 nga ang residual waste na lang kuntani ang igahaboy sa landfill. Nagpangabay si Yap sa publiko nga insakto nga waste segregation ang dapat nga mag-umpisa sa panimalay. Disyotso kadugang nga kaso sang UK variant sang COVID-19 na record sa Pilipinas. Samtang financial condition sang GSIS imbestigahan sang Kamara. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19. Di ka na to kay nanag-untat action doors? Aha. Kay Reynilan Sangco Libawas, good morning kuno sa Sangco family, kag Libawas family, sa Tuario family man, no? Maria Teresa Jovelenio, sa kay Lolita Fabila, monitor man si Fred Fabila sang Sharina Heights, Rafa Gonzalez, good morning, Irene Gante Juanitas Pitwa, Fermina Henada,
Faustino Capilio Navarro Jr. watching from Sabah, Malaysia, of course. Shout out sa mga batchmates ako sa JJGES Bakyas Batch 92. Pilton Lipura, ginagreet naman si Mary Grace Boboy, kag si Annalyn, salamat man. Vanessa Mayo, good morning sa imo. Home sweet home na siya. Sige. Ano ni? Jemima Castro Silveo, tingog mo lang batian ko sang una sa radyo. Subong kita gid kita Mr. Boy Duran. Ay. Okay. Jemima, good morning. Kagabi may ara ko kantuan bala nga may tipon-tipon bala daw birthday pero why man ko nag-attend nagalaagi lang ko. May sa to ka bayi nga niya sa pagkakita sa ako. Kita ko sa layok ng tulok mo pagpalapit ko niya. Si Boy Duran mo na na nakibot si Lingko Ella daw, nakibot siya daw. Huwag ko man sa ginwa. Yala, ibuduran mo na. Balaan ko bata, isang classmate ko, si Ma'am Alegria pa Portal. Magtang Portal. Namangkot lang ko gali. Sino to siya? Bata gali isang classmate ko. Nga bag-o lang ginkasal. Oo. Na nakamuno, paning classmate ko mamaninoy. Pero yung kasal na, ko ka maninoy. Ay, ito yung sinalimutan ka guro padala. Sige. Sa kay Lysher Tad-E, good morning ko no. Kumusta ko naman ni Wensi Tad-E? Si Wensi, mga kuhan ko ni makilala ko gina sa bago. Amo na si Lysher ang asawa, nasa napatay ito bala namon nga Okay. sa Amerika, no? Anbella, ma-follow mo? Yes. Anbella, sige go. Good morning man kay Ann Bella Maulanon nga aga Iloilo. Dito sa Iloilo or basi nagsala siya nga aritas nga biya action radio Iloilo. Hindi ba siya to sa Iloilo? Di siya guro sa Iloilo. Good morning ma'am, stay safe kidara ma'am kun diin ka man subong and have a blessed Monday. Kay Peter Toriza Makadaya, good morning pamilya Toriza kag pamilya Palermo. Morning lang. Si Fermina kinada naman Action Boy. Nakita ko good man ang tandem niyo, Kuya Boy and Ate Dorel. Ay, Yes, wow. In fairness, lantaw lang ako sa Facebook ka makita niyo gina mga anchor nga gusto niyo makita, mga reporters. Yes. Kay Alex Monteza, Zuma cum laude ko nang sila sa active cases. Ay na, ano man naman. Angel Roberto, good morning. Dara sa may Woodside 1. God bless Action Radio. Yes, thank you. Kay Maseresa de Ruque. Good morning. Okay, Lito Dayap, mayong aga. Rona Rida Trava, good morning Ma'am Rona. Kay Baby Yuki, good morning. Kag sa inyo only son, nga si Toto Ayan J. Trava. Miss Annie Raffles, dira sa may Okinawa, Japan. Ohio gozaimasu. Yes. Milagros Zepeda, dira sa may Florida naman Action Boy. Kay Jing Verbael, good morning man. Josie Mansalon, dira sa may Punta Taytay. Family Mansalon, good morning sa inyo. Myla Dikito, good morning po sa inyo dalawa. Si RR Montua, please ko no. Ay, sorry, kuno sa nambal to ni RR. Amo nambal sa akon. Public apology. Okay na siya, R. Kamaya, lo siya kasi kuno masuspend siya sa Action Radio. Ederica Hindi Fort. pa to, R, kaya hambal mo man, nang smooth siya. Hindi siya. Ederica Fort ang OTTG, Kristen Taxi, kay sa mga OTTG naton dira, Nonoy Manggubat, morning. Yes, do. Kasi magsunggo ni ato Pero may lasag ako sa text ako nga pita may piyaya ko din piyaya pero may gina ko na gina sa ako. Gina-promote. Basta business yan na. Ba't ko may piyayahan na sa piyayahan. Oo, kita ko tuligan mong ginaguyod siya sa nagubaan ko rin yung taxi. Mary Joy Camero, of course, Rodalie Gumayan, good morning man. Face Joy, Tumbukon Palanog, watching live Mandira, no? Sa kay Teresa Linaha Kayaw, good morning, halong maulanon nga panahon. Kag kay Jean Buarom, good morning man. Hindi pa ta last? May aga sa tanan niya members ang Energy Fans Club Action Boy. Yes, good morning kid. Nami ako ni Blas ang Energy Fans Club. Hindi gid man sa tadamo pero hindi gid man kita damo. Actually, sa group nga man nag-join damo na, pero group chat ginasala mayo ni Dennis. Bongga gid siya. Stricto mo dan sa aton presidente. Stricto kay Dennis. Tapos mong sa ako sa lumihan. Oo, doon sa ako balik-balik yan. Lumihan kag batsuyan ang ginasakuan niya sa mong. Oo, pero labangin sa lumi kuno may mas lipot ko ng shorts dito sa lumihan. Hindi kay kwanto ng tag-apat katakuri ang sabaw ang nadugang mo. First time ko nakabati ang lumi, may extra sabaw mo. Dito pa choy wala. No, gani, lumi. Sige, standby na sa mga balita national.
Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 7:29 kag sa atong pagbabakod pagit sa lawas batok sa pamalatian. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time na 7:31. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Na-record sa Pusod Pilipinas ang dugang nga 18 ka kaso sang bagong variant sang COVID-19 kag 3 ka kaso sang coronavirus mutation. Sa kabilugan, may 62 na ka mga kumpirmado nga kaso sang B1 1.17 nga variant sang COVID-19 sa Pusod Pilipinas nga una natukiban sa United Kingdom. Sa press statement sang Department of Health, ginpahayag nga sa 62 ka mga kumpirmado nga kaso, 13 ang mga returning Filipino migrant workers nga nagpaulo sa Pusod Pilipinas sang Enero 3 to 27. Ang 3 ka iban nga kaso ang nagalin sa Cordillera Administrative Region. Sa din duadre ang mga lalaki nga nag-edad sang 12 anyos kag konektado sa original cluster gikan sa Samoki, Bontoc Mountain Province. Samtang ay katatlo nga kaso amo isa ka 41 anyos nga babae nga konektado naman sa unang La Trinidad cluster. Nagpanugya naman ang DOH sa mga lokal nga gobyerno nga may kaso sa coronavirus variants kag mutations nga hugton pagid ang pagbantay sa kaintangan sang lugar nga nasakupan nga magpatuman sang antivirus measures, kaangay sang localized lockdowns, active case findings kag madasig nga contact tracing. Suportado sa Department of Interior and Local Government kung DILG ang pagpaydalom sa bugos nga Pilipinas sa Modified General Community Quarantine o kung MGCQ agud masabat ang lainay nga travel regulations sa mga lokal nga gobyerno. Sa isa ka statement ginpahayag sa DILG ang kinahanglanon nga mas streamline ang nagkalain-laing nga mga pagsulundan sa biyahe nga ginapatuman sa mga local government units sa mapunggan ang paglaptas ng COVID-19 kag ginlaragway ang pila sa mga pagsulundan nga nagadoble. Sunod pa ka Interior Spokesperson Jonathan Malaya, nagalibog ang ulo sa mga Pinoy na hanungod sa travel regulations bagod nagadepende ini sa probinsya. May mga lokal nga gobyerno nga nag-require sa RT-PCR testing samtang bayaran naman sa nagagamit sa antigen tests. Samtang una na ang ginpaandaman sa World Health Organization ang Pilipinas na hanungod sa amo nga plano. Ginpahayag naman ni Senator Sherwin Gatchalian nga makabulig sa mental health sa mga estudyante ang liwat nga pagbukas sa mga eskwelahan. Nagapati si Gatchalian nga may positibong epekto sa mga estudyante sa mga low-risk areas ang face-to-face classes sa ila kaangay man nga estudyante. Ginpahayag ni Gatchalian nga magluwas sa paghatag sang edukasyon ang mga eskwelahan ang may mga programa man para sa ikaayong lawas, proteksyon kag kaayuhan sa mga estudyante nga mahimo lamang mahatag sa ila kung mayara na sang face-to-face classes. Sunod pa kay Gatchalian nga among chairman sa Senate Committee on Basic Education, Arts and Culture nga base sa mga pagtuon nga ginhimo sang Centers for Disease Control and Prevention sa Estados Unidos,
Public Health Agency sang Northern Ireland kag University of Warwick sa England, mas dako ang posibilidad nga matapikan ang mga kabataan sa mga komunidad sang sa mga eskwelahan amo nga posible ang pagpatigan sang face-to-face classes basta padayunon lang ang health protocols kaangay sa pagsuksok sang face mask, physical distancing, regular nga paghugas sang kamot kag disinfection. Iwat nga pagpatigayon sa investigasyon ng Kamara sa financial conditions sa Government Service Insurance System o GSIS kasunod sang plano nga pagpasaka sa premium sa kada miyembro. Sunod kay House Public Accounts Panel Chair kag probinsyano ako, Representative Jose Singson Jr. nagtambong sa committee hearing nakaligad ng Lunes ang pila kong opisyal sa GSIS apang silang hindi preparado sa pagpaathag o kon pagpresentar sang financial status ng GSIS. Nagpangayo ang komitiba ni Singson sa listahan sa income kag investments ng GSIS agod may baluan ang ikasarang sa ahensya sa pinansyal nga aspeto. Dugang pa ni Singson, luyag man hibaloon sa Kamara kung sa diin naghalin ang mga financial instruments kag kung pila ang principal amount sa investments kag iban pa nga mapuslanon nga mga impormasyon. Ginpahayag naman ni Vice Presidente Leni Robredo nga ang pagpamalibad sang kampo ni Anay Senador Bongbong Marcos nga batunon ng kaperdihan sa nakaligad nga pinili ay ang makaguba sa demokrasya sang Korte Suprema nga nagapungko bilang Presidential Electoral Tribunal. Duha pa ni Robredo, iniman ang makatugas sa publiko sang pagpangdua sa PET. Patag pa ni Robredo ang pagguba sa integridad sa isa ka institusyon, ang kaangailan sa pagguba sang kredibilidad sang pungsod. Gilaragway man ni Robredo ang tikang sang kampo ni Marcos nga isa ka pagbinutig kag nagapakita sang ambisyon sa isa ka politiko nga handa gubon ang isa ka institusyon para sa personal nga interes. Nagapati man ang Vice Presidente nga may salabton si Marcos sa mga nagpati sa propaganda nga ila ginapalapta nga ini ang gindayaan sa nakaligad nga piniliay. Liwat naman gipahayag ni Robredo nga sa kadugayon niya sa politika, wala ini sang kapasidad nga magdinaya sa eleksyon. Kag sa katapusan nga balita national, naglabot sa 25 ka mga reptiles na nakumpiskar sa Bureau of Customs sa Ninoy Aquino International Airport. Sunod sa report sa BOC, nagabalor ang live reptiles sang 300,000 pesos kag pagdalhon kuntani sa Taiwan. Kalakip sa mga nakumpiskar ang 2 ka venomous eating cobras, 8 ka pit vipers kag 15 ka sailfin lizards. Nagadeklarar ang package bilang souvenir item sa isa kang nagangalan nga Adrian Lim sa Pasig City kag nakakonsign sa isa ka Ryan Su sa Taiwan. Gilayo naman nga na turnover sa Department of Environment and Natural Resources ang live reptiles. Pagkakasuhan man sa BOC ang shipper kag co-conspirators sa paglapas sa Republic Act 9147 o kon Wildfire Resources Conservation and Protection Act kag Republic Act 10863 o kon Customs Modernization and Tariff Act. Ang aton nagapanguna nga balita international, balita sa sports, showbiz, kag balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng Yes, good morning Nadra kay Lester Balboa Maniego
Sakay Evelyn Nepomuceno. More power. Watching from Mansalayao, La Castellana. Kay Marilo Villar Tanaman. Sakay Mario Binoflor. Pedrinia Ironman. Good morning, man. Always watching from Barangay Handumanan, Zone 6. Lucy Morningstar. Good morning, Action. Nga, akagwapa, giti Action Dorel. Ang buta? Wow, thank you, Gina. Thank you so Hindi much. ko kasabat. Doon nakapause mo ako sa pag-inom. Kay Engineer Ernie Earl Bailon, good morning man dira sa Baguio City. Sa kay Weng Morales, may aga dira sa imo. Kay Jocelyn Liboon Dispoho, Alex Montesa, kadamo sa mga comment ni Alex. Damo sa concern. Maria Rivera, damo sa ano? Damo sa concern. Maria Rivera Murayama. Ang gin-adapt niya nga ido. Ambot ko, ara siya, duha, pero madugang, pato sa kuno, ambot ko sa madugang, ha? Okay. Maria Rivera Murayama sa Japan, good morning. Amo na siya may comedy bar, no? Yes, so, di ko ara ka magaling sa Japan, paano kami ito sige lang kayo may instruction na to ang mga staff. Bongga. So magkadto ka to, malo mong staff. Oo. Instruction lang sa inyo si Mayang. Si Maria. Maria Fe Biligorio sa Valencia City, Bukidnon. Ay, pati sa Facebook. Yes, Okay. Mayong Buntag Bukidnon. Facebook Live siya. Tamyaw man ni Pedrinia Ironman, si Judith kag Madam Beijing, palangga kung masuon MJ Cali. Good morning ko no. Bukidnon ka na, di ba, Action Boy? Wala pa. Wala pa. Wala pa ko to kakadto. Hanapin Naligan ka. tayo ka plano to kay ma-share ta nito kay Manong Joe. Si Manong Joe Black lala mo? Oo, Awa. Hindi mo kilala. Ti Joe Subir. Father yun. Father gan. Kimosabi Magellan. Gwapa gito si Miss Dorel, no? Salamat mga ka-action. Sige, may na nga, kwa na. May na madula. Sa Malayban, sa Bukidnon bala. Nami, ginadayahan. Baka ba si Modra na sa una ako niya nga vacation kada summer. Really? Oo. Drive kami sa una ka bakasyon. Yung mga kayang tito ko sa una, may puguhan na Action Boy. Puguhan. So, tanan nga daga kabuka na balang itlog sa pugo. Ginabuka na, maka gina-scramble. Okay. So, sumungay ka na. Sumungay ka na kakaon sa ito sa pugo. Why? Because? Grabe ang cholesterol. Sa tanan nga mapagkaon, mo naging pinakataas ang kolesterol? Yes, gilabot siya 1,000. Ito Ang yung nakita. mga 900 plus. Oo. Ang coil egg. Oo. Siya ang pinakagamay. Siyang pinakagamay, siyang pinakadamo, kolesterol. Oo. So, bay ka nagkakaon. Siya matawagin untat man ni Tito yung business. Gagmay na siya yung reaction boy yung mga Gagmay ka gagmay. pugo gani, gagmay. Ang lagkos na pugita. Sure, kalain. Kay Billy Yank. Sian Ferbitin sa no, happy birthday Sian. Kay Yolanda Galyagar, good morning man. Maria Fe Biligorio. Dalaga pa ni si Action Dorel. Siling ni Ma'am Vanessa Mayo, I think she's in love, of course. Yes, sana all. Sana all. Lidio Piligones Jr., good morning man. Perfect. Sige. Standby na kita. Dama kakas ng abaga ni Gian sa sinyasis. Standby sa mga balita, Dugang. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng Action Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:43. Kag sa Detalya Balita International, patay ang 7 tao bangod sa pagugpaas ng Nigerian Air Force passenger plane. Ang Beechcraft King Air 350I ang padulong kuntani sa Mina nga may kalayon nga 110 kilometros sa northwest Nigeria sang ini ang naghugpaas. Pabalik na kuntani ng sambit ng eroplano sang matabo ang insidente. Base sa inisyal ng investigasyon, may naguba sa makina ang mga naghugpaas ng eroplano. Padayon sa gihapon ang ginapatigan ng investigasyon sang mga otoridad. Sa balita naman sa patay sa pagnegosyo, magapatuman sa panibagong pagsaka sa presyo ng gatong ang mga kompanya sa petrolyo sininga semana.
Sa fuel forecast para sa Pebrero 23 tubtob Marso 1 nga trading week, ginpahayag sa Uni Oil Petroleum Philippines nga ang presyo sa kada litro ng diesel mahimo magsaka sa piso tubtob 1.10. Ang presyo sa gasolina magsaka naman sa piso tubtob 1.10 tubtob 1.20 sa kada litro. Ang mga kompanya sang langis masamay nag-anunsyo sa price adjustment sa adlaw nga Lunes kag mag-epekto ini pagkasunod nga adlaw. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar may baylo karon nga 48 pesos kag 49 centimos, Singapore dollar 36 pesos kag 63 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 25 centimos. Kag sa ito naman nga balita, entertainment action boy, di ba si Senadora Leila de Lima nahilway na after 4 years siya nga pagkapreso, no? Niluwa siya din. Na ano siya bala na... O so iluway Na ano siya? Ginpagwa lang to siya kay nagkwanto siya nagpa-check up. Hindi! May balita nang hilway siya. Wala. Nagkagawa lang to siya kay nagpa-check up lang to siya. Okay. Gali ka, sure. Kaya may nabasa akong article eh. Sige, So di check mo na yung basa yan. Check ta na ka-reaction I-check boy, up din na karon be kay wadaway ko. Kay may concert gani o pati gayunon ang mga artista. Para? Ang title, Laylaya, mga tinig at himig ng paglaya. Tingnan mo gani na Kaya concert. tungod lang gali na nakagawa siya nga. Hindi, ma-concert sila kay kapanawagan sila nga ihilwayon si Senadora de Lima. Okay. Sige. So, basi na-misinterpret ko lang itong article nga nabasa ko. Or misunderstood. Anyway, pati kayo nun sa Pebrero 24. Sige lang sa priso, ya prong kaso ay mangyapon. Okay. Sige ha. Sige, check ta na later. Double check. Budlay gini nga aton nga sitwasyon sa buong justisya. Yes. So, sa February 24, pati gayon nun ini Action Boy. Ini nang iya ikaapat nga, year nga pagkapreso. Dito, of course, sa National Bilibid Prison. Te ang mga participate ng mga artista, sila ni Gary Granada. Para sa NDP? Ha? Para sa NDP, gila? Sino? Si de Lima? Oh, New Bilibid Prison. Ano nga ni, para sa NDP? Abi ko na sige, go. Si Gary Granada, Between Escalante, Bayang Barrios, Cookie Chua, kag ang banda nga True Faith, Ebe Dancel, si Bugoy Drilon. Ang kilala ko actually si Bugoy. Between Escalante kag si Bugoy Drilon. Si Gary, ano ganina? Gary, ano? Granada. Kilala ko na siya. Kilala mo siya yan. Mga kuwanas lang mga kanta, nabla nga daw mga do ka mga kuan bala ng do ka mga kanta bala sang freedom, mga muna sila ya. Do ka mga asin kung na asin ba do mga nature, do mga muna isa ya daw mga amo man na. Okay. Sige, so amo na Action Boy sa February 24 ni nila pati gayon. Sige. Sige. Ti makatanaw ta hindi. Depende siguro kung malantaw ka. Kayo for sure may virtual man eh. Balita sa sports, padayon ang pag-improve sa performance sa superstar nga si LeBron James. Kag padayon niya sining pag-guba sa mga records sa NBA. Si James ay katatlo nga player kag pinakahuben sa maragtas ng NBA nga naka-record sang 35 points sa free throw sa first half. Magluwas na rin si James man ang pinakabata nga sa NBA history nga naglambot sa 5,000 ka puntos, 10,000 ka puntos, 20,000 ka puntos kag 30,000 ka puntos. Ang 35,000th career points ni James ay nalambot matapos siyang makapasulod sang 32 puntos sa pagkapiyerde sang Lakers sa Nets sa score nga 109-98. Ang among nga milestone ni LeBron nakadungan man sa pagbato niya sang imbitasyon para sa 17th consecutive All-Star Game. Giningadlan man siya kag si Kevin Durant bilang mga captain sa Marso 7 nga NBA All-Star. Balita espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Kag sa aton yung mga ka-action, happy Monday. Yes, everyone. Naglibog ulo ko ni sa aton nga balita silang. I-check ko lang ito. Sa diyan na. Ang sports. Okay. Sige. Sige, Action Boy, sa aton nga balita special, ari ba lang mga sahi isang sweldo. So, istoryahan ta ang mga sahi. Sahi May isang mga sweldo. sahi isang sweldo man gali Action Boy. In fairness, hindi lang sahi isang kung ano man sahi isang pagigugma siya. So, Action Boy sahi isang sweldo. So, una ang ginatawag nga sibuyas nga sweldo. Gaybi Kabalo ka. ka anong sibuyas nga sweldo? Gaybi ka mo. Pagbato mo, gaybi ka? Hindi, mag-get. Ano man? Yes, do mo na eh. Na- Kaya after mo siya gintunga-tunga,
makahibi ka na lang Na, niya. Sa ano mga mo na bills mo. Kay sibuyas, may magkihad ka daw, luha-luha ka. Oo. so, So, pag tunga-tunga mo sa iya, Action Boy, amo na ang ang nabilin, kung isa kulang pa na. kulang pag ganang sweldo mo kis Why pa na kung isa, hindi mo na makunanda si Judith. Si Juna. Oo. So hindi ka naka Nauna mo lang isa si Turco. Oo. So kung hindi mo na ma-accommodate pa si Judith kasi si Juna, hindi ka naka Parinyo. Gina pa rin yun. So next Action Boy, ang ginatawag nga magic nga sweldo. Magic? Ari ako na Action Boy. Dunadula lang. Oo, duga pag amo mo na nabala ko nabalahaw. Man, ano tamo tutuway na tubili na. Waay na. Kulpi lang. Sang kagapon Magic. lang or Magic! Amo siyang tutuon yung magic. yan. Magic! Pwede ka na naka-entra sa America's Got Talent. Wow. Hindi pwede sa Pilipinas Got Talent Pwede lang. eh. Rekta na gadya. Anong imo talent? Magic. Ay, suldo mo, gulpi ka tulang. Do pariyo na sa tong nag-join sa Pilipinas Got Talent nga iya talent ginpatay ang kandila gamit iya utot. Ilang tao ka to? Nga may tubo-tubo. Pero siya tayo sa tubo sa kandila. Naghunid ayon ang kuha na ang inablang buzzer ni mga gared na Hindi bla. man ginabang-abangan Manila. Ginabangan Kung Manila. mapataya gid mo ng kandila gamit. May nakita pa kayo nga talent siya. Ano? Naghumlad sa kwan. Umlad sa daw foam bala or the banig bala the foam. Kag maghigda, ka magtulog. Yung hulat-hulat man ng mga judges kung ano sa, hasta matapos siya mo na siya Talent tulog, yun. talent siya tulog. Grabe, no? Tino? Hindi ko Ganun magamo mo pala na nagaling mga talent sa i-present mo, kayang-kaya ko na yan, matulog. Iya ganigda pa yan, pungko gusto yan. Yung may katindog kapag yun, no? May kilala ko na yan. Nga. Gapanilhig. Kapanilig. Si Jomar, Migo Cos, Jomar. Oo, grabe. Doon sa Villa Lourdes. Gananan mo gid siya, no? Pinilig sa mo no, tingala nga daw nagigiyong silhigaw. Pero wala sa siya mo no. Gat ang yang duko sa kaga kon sa silhig. Tingala nga kagiyo, tulog. Mera man tulog na sa sigarilyo kasi gas. Ay, araw-araw gini action. Delikado na nakatawa. Di baka mugtala na sa kung maupod kag malambot ang sungad niya sa Kalais. Sige. So next action boy, mga ginatawag nga corning pelikulang sweldo. Corning pelikula. Ini naman ko na action boy, mga kadlawan mo na lang gid ka para hindi ka bala dumabisit sa kay tumudla na ka na sweldo mong so corny siya. Best pilang biling ko da niya mo. Ay na. Adlaw ka lang. Kalay. Ay kanain. So, ari pag action boy, ginatawag nga bagyo nga sweldo. Bagyo. Ang bagyo nga Doon sweldo. nag-agi lang? Ano man? Ang bagyo nga sweldo, hindi ka sure kung saan o maabot, kag kon pila ka adlaw ang dugayon. Ay, kalay. So, hindi mo na hindi mo na, believe ko na Black Action Boy, sa sagad bala mag-ano sa ilang nga Mag-budget. sweldo, no? Mag-budget. Sagad mag-budget. Believe ko na sa mga tao nga mo na mong. Kaya malo ka nga, ito nga daan niya, tiga kita pesos, gagasto taon no ba 5 mo. Na. Iway ka, perdi So, kita. bala. So, Nalangan ko magbaga kita ka pesos, gasto ka lang mga 75. namo na. Or pwede man kung daw ay nagid gasto kagid lang pesos gid eh. Hindi ako no 25. Correct. So, next action boy, ang ginatawag naman nga dead on the spot nga sweldo. Ano na saya? Ining dead on the spot nga sweldo, wala nakalabot sa imo nga kamot patel ng sweldo Patel mo. Kasi na. syempre daw, ang deductions gipang buhin. Dead on the spot. Oo. Dead on the spot siya nga On the sweldo. spot, gali, Kaya pag sulod, oy, ara ng sweldo, wala ka niya gana, mag-check na lang sa imo nga ATM kung may unod pa. Kasi syempre, Dead puno na na. sang deductions. Dead Selene. Yes. Deslux. Did Soleil. Next action boy, ari naman dead on arrival nga sweldo. Ari kalabot pa ni sa imo kamot pero ipanagtag mo man dayon. Kalabot na siya kamot, may ara sa likod golat. Oo, na. Sa likod golat. Ang May ara ko na gani yang sa kwan, sa mga nakita ko na, ga linya sila sa cashier. Oo. Kaya ko may galinya man nga isa, kung hindi mo na saya empleyado sa syudad. Gali, kaya mo to sa yung panukot. Galinya ra ba sa linya? Galinya. Oo, galinya man siya. Oo. Kaya kung hindi mo na sa empleyado sa syudad, nga galinya na siya sa sulduan na man. Tapos sundra lang siya galinya, o siya ka, kuhan niya, ka lakat, o yan, sunod. So,
So kada 4 ng sweldo sa isa niya, tari ko Ay, di. wow! Nyari ko di. Life niya. Tapos sa ara sa galin niya, sa 4 sweldo isa, pag 4 ng sweldo, tari ko di. May kasabat pag ito sa biyak niya, tari mo ko di. Oo! Mayroon ba yung mga hulam nga ang ila sweldo, butang tabi sa isa kakinsinal, 5,000. Tatlo yung indalaman niya, 5,000 So, mo. more examples, ang dead on arrival nga sweldo, Action Boy, Kuha na ginayagan, iya daw masakir na iya mo kay... Masakit. Tisi, babla 5,000 ang sweldo mo, tatlo ka 5,000 ang ginulaman mo ya. At yung 5,000 ang sweldo. Oo, tatlo yung ginulaman mo tayo 5,000. Oo, di ba si Mary Naway para magsukot? Laban. Amo na nga, ito na sa gagutok mo maglinya. Ay, kalay. So, next, Action Boy, ang ginisatan na niyo, pinaka-common, subong, ang quarantine nga sweldo. Quarantine. Naka-isolate ang imo ATM, upod ang imo ginprindahan. Kalay. So, mo Action Boy na. Kalaban. Tingala, meron ako na nasundan, Action Boy, one time, sa Gapila, ATM, withdraw. Ay, kalamulda, hamon, ganyan sa ATM. Tag 18 bilog ang ATM yan na yan. Pero ginambala nilang kote kada withdraw ya, ginapalusot niya na lang ang kasunod sa iya. Oo. Kasi syempre nahuya man siguro bala. Correct, oo. Na kada mo kung grabe man yung ATM dumudama gali kay Prindado. Prinda na sa mga So ATM. kada withdraw ya sang isa or duwa, gamba siya sige ikaw na lang anay. Tapos May balik pa na si siya. Action Alvin niya, kaya siya iya nga ATM niya to sa prindado sa kay misis niya. Tiyan mo nang mayo na Action wala Boy. ya, oo. Nga ara sa imo. Mayo klase ba na si Action Alvin? Action Alvin na yan. Si Alvin, very kwa na iya. Ah, Very giving. Maalwa. Maalwa na. Okay. Labi na Very good, sa very good. iya nga asawa. Wala na yung gambal, yung nga, for example, may mga, may mga maabot, nga, like, Kayuhan, bonus, ah. kayuhan, when na ginambal, yung nga, hindi lang pa ipasulod sa ATM. Why na iya? Oo, oo, ginambal, ipasulood sa ATM. Pasulod ng tanan. No? May lang gambal nga sakon lang, bi. Ang iya nga mga iban nga racket, amo lang wala pasulod eh. Kalay. Sige. Okay, good morning dira kay Kagawad Ulay Abalahon, kay Remy Garcia of course, Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan, kay Ma'am Eleanor Fukuda. Good morning dira sa imo, no? Undi na blos kuno rin niya Iron Man nga si Christian palalabs niya gid Mosquera. Good morning. Laiden Navarrete kay Andy Saludares. Good morning. 45th birthday gali ni Jeffrey Gansiar, no? Okay, happy birthday! Happy birthday, Jeffrey! Sabong. Guro eh. Tik pa si no? Alang pa. Suntuig may harap na sigapon birthday. Of course, syempre. Oo, no? Oo, see? Naman ikaw ganiya kay nami ako gani si mo kada tuig kada birthday kaya no? Good line ako nito tawag birthday. No, Kalay. ya mo amo ko ni pero kada tuig may birthday ko ya. Okay? Okay, Inyong ipamatian ang atong mga balita diri sa Action Balita Morning Edition. Sa atong mga ka-aksyon, halo nga, preparar, alerto, mag-aligmat kita sa sining bagyo nga magapasulod diri sa ato ng Bagyo Auri. Standby na sa Action Hotline with Action Artay Hopon. Ang inyo naman rin news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa